alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji maccáf, yiánor mazé hoódde, íbar nam óilde Moulana Fozlur Rahman sáb, íba óilde Pakistanor uggúa alem, uggúa jomator neta ariya. Jomat mani uggúa dolor, héçe PTI, Nun Lig, te héndilla GUI, héndilla dol ókkol asé, uggúa party ókkol asé, uggúa partyr neta. Te íba hoódde Hafez Ataullah Muslime Umma ki nazar mein azeem mujahid hai. Hafez Ataullah hoóde íba ummote muslimar nozoror mazé, híyalor mazé bout uggúa boro mujahid. Hafez Ataullah Muslime Umma ki nazar mein, Hafez Ataullah hoóde íba ummote muslimar híyalor mazé, nozoror mazé azeem mujahid hai, uggúa bout boro mujahid. Hum unki hemayat karte hain, añára híbar ki gorir? Hemayat gorir, mane añára híbar fokké bazi gorir, híbar modot gorir, añára híbar fokké zai hotá hoir. Yar fore nisottú aiyóre hoódde ki, Maulana Fozlur Rahman ke Borma ke rehnuma Sheikh Hafez Ataullah ki giraftaari ki muzammat. Maulana Fozlur Rahmane Bormar lidar, ziba Sheikh Hafez Ataullah sáb asé, íbare sorkare gereftar goijjé de yiánor muzammat gorer, mani burai boyan gorer, mani yiánor hóraf buli hoiye, rehayi ke mutalaba, mani híbare hálasi goribolla, híbare mukti gori dibolla, híbare eri dibolla buli mutalaba goijjé. Mani eri dibolla yián request zanaiye, yián hoito saiyé de hotá. Maulana Fozlur Rahman sáb, íba óilde Jomiyote Ulamaye Islamor uggúa lidar, Pakistanor mazé eriya. Pakistanor mazé ek ek guruf ókkol asé. Emran Khanor gurufore hoóde PTI. Nawaz Shorifor gurufore hoóde Nun Lig. Toi héndilla uzurottú uggúa zendilla jomat asé. GUI r sorbora lidar Maulana Fozlur Rahmane Bormar rehenoma, Bormar rehenoma zimmadar Sheikh Hafez Ataullare gereftar goijjé de yiánor codid muzammat goijjé. Mani beci hóraf buli hoiye. Bangladec hókumote ocud goribar moksode meheman aiccé de meheman híbare gereftar goijjé de yián, gereftar goron nan, yián insani mozhabi kanunor helaf. Bangladeshi hukumat ka ilaj ki goroz se aaye mehman ko giraftar karna bainul-aqwami insani aur mazhabi iqdar ke munafi hai. Maulana Fozlur Rahman. Bangladec hókumote siriccár niyote ocud goribar moksode aiccé de uggúa mehemanore gereftar goijjé de yián insani mozhabi kanunor helaf. Borma ke mozlum musolmanon ke kayed Sheikh Hafez Ataullah ki giraftari kabile muzammat hai. Bormar mozlum musolman ólor lidar Sheikh Hafez Ataullare gereftar goijjé de yián beci muzammator kabil. Yián hóraf. Yián bála no. Kya Hafez Ataullah ka apni mozlum kaum ke liye kalima-e haq buland karna hi unka jurum hai? Maulana Fozlur Rahman. Aró hoódde Maulana Fozlur Rahman sábe, Hafez Ataullah sábe nizor mozlum maa boinendolla, nizor mozlum koumolla hókkor awasore tuille de híyan ki híbar hosúri óiye de né? Hafez Ataullaye nizor mozlum koumolla buli hók hotare tuli raikké de, hók hotare tuli raikké de, hókkor awasore bulondo goijjé de, híyan ki híbar hosúri óiye de né? Híbar duc óiye de né? Hafez Ataullah Muslim Umma ki nazar mein azim mujahid hai. Hafez Ataullah hóde íba ummote muslimar nozoror mazé, sokor mazé bout uggúa boro mujahid. Aur hum unki hemayat karte hain, añára beggún híbar somorton gorí. Añára híbare ki gorí? Híbar taid gorí. Maulana Fozlur Rahman. Sheikh ko fori riha kiya jaye. Sheikh Hafez Ataullare joldittú joldi hálasi gorí diya zouk. Yián hoiyé diri hotá uzure.